السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दुनिया में कोई इंसान नहीं. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur dünyada hiçbir kişi öyle tamamen her türlü zayıflıktan ve günahtan ayrı olan kişi yoktur. Allah Teala'nın sıfatlarından birisi sattardır ve o günahları ve eksiklikleri, zayıflıkları örter. Eğer insan oğlu zayıflık gösterir veya günah işlerse ve bunlar hemen açıklanır ve hiç kimse o zaman insanlara yüzünü gösteremez. Allah Teala günahları örtendir ve o günahları bağışlayan, affedendir. O bize dua öğretmiştir ve bu bize büyük bir nimettir. Bu duayı öğretmiştir. Kendi hatalarınızla ilgili olarak bunlardan kaçınınız. Bunu yaptığınızda daima Allah Teala'dan af dileyin. Eğer bunu yaparsanız o zaman sizin günahlarınızı affedeceğim ve ayrıca günahlarınızı da örteceğim ve saklayacağım ve dualarınızı da kabul edeceğim. Genel olarak örtmek ile ilgili olarak Allah Teala daima örter ve Allah Teala'nın affetmesi özellikle özel olarak daima Allah Teala'dan af dileyenlere verilir. Gafar'ın anlamı örtmek ve bir şeyi saklamak demektir. Bu aşağı yukarı satırın anlamıyla aynı, eş anlamlıdır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde İslam'ın tanıttığı Allah Teala, Müslümanların inandığı Allah, Rahim, rahmet eden, tahammül eden, nazik olan ve günahları affedendir. Kişi gerçekten tövbe ederse Allah Teala onun günahlarını affeder ve ayrıca insanlar vardır ki gerçek iki kardeş veya çok yakın akrabaysalar veya başka akrabalarsa bir keresinde bir eksiklik gördüklerinde der vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, kişi yanlış yapan kişi daha sonra bu yanlışlıkları yapmazsa bile onun daima o hataları yapan kişi ve o kişinin daima o eksiklikleri yaptığını düşünür. Böylece dünyadaki insanlar eğer
bu kişi günahtan veya zayıflıktan uzaklaşsa bile ona daima şüpheli gözle bakar. Allah-u Teala insanlara öylesine yakındır ki kişi binlerce günah işlese ondan sonra Allah-u Teala'ya dönse Allah-u Teala onu affeder. Dünyada hiçbir kişi yoktur ki peygamberler hariç onlar tamamen Allah-u Teala'nın rengine bürünmüşlerdir ve o insanlar günahları Allah Teala'nın yaptığı gibi tabii ki örtemezler. Genel olarak durum bir kişi huda danat dediğinde bunun anlamı Allah Teala bilerek affeder. Fakat komşu küçücük bir hatadan haberi olursa o zayıflığı her tarafa yaymaya başlar. Sadi bundan bahsetmiş ve bu verdiğim referansta bir yerde bunun açıklanması Allah Teala öylesine örter ki, öylesine saklar ki insan oğlunun günahlarına ve zayıflıklarına bakar. O kendi sıfatları dolayısıyla o affeder ve devamlı olarak bu insanların günahlarını affeder ve ta ki bu günahlar artık bu orta dereceyi aşmadığı sürece affeder. Fakat insanoğlu bununla ilgili olarak yaygara çıkartır. Şimdi düşünün der. Onun Allah-u Teala'nın affetme ve nezaket sıfatları ne güzeldir. Allah-u Teala ile ilgili olarak eğer Allah-u Teala insanları hesaba çekip de onları cezalandırmaya kalksa bütün insanlar yok olur gider. Fakat onun merhameti öylesine geniştir ki onun merhameti cezasından daha güçlüdür. Eğer siz bunu anlar ve kardeşlerimiz, dostlarımızla ve ilişki kurduğunuz kişilerle, bütün bu insanlarla ilişki kurduğunuzda eğer bütün bunları inceden inceye araştırmadığınızda, bunları eksikliklerini aramak için zaman harcamayıp bilakis kişi böylece sevgi ve uyum ve saygı atmosferi yaratılır. Aramızda birçok kişi vardır ki bazılarının eksikliklerini örteceklerine daima onların zayıflıklarını ve günahlarını ortaya koyarlar ve kendileriyle ilgili olarak bir şeyden bahsettiklerinde, zayıflıklarından bahsettiklerinde o kişinin bu zayıflıkları ortaya çıktığında veya bir kişi onların zayıflıklarından bahsettiğinde tamamen kontrol dışına çıkarlar ve çok kızarlar, kızgın olurlar ve onlar bir şey söylediklerinde bu sadece küçük bir şeyden bahsettik. Fakat aynı şeyler kendisilerine yapıldığında ona tolerans gösteremezler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatını daima unutmamamız gerekir. Kendiniz için ne istiyorsanız arkadaşlarınız ve dostlarınız için, başkaları için aynı şeyleri isteyiniz. Siz eğer hatalarınızın örtülmesini istiyorsanız başkaları için de aynı şeyi isteyiniz. Bu esas itibariyle toplumda uzun süreli barışın sağlanması için gereklidir. Hatalara bakmak, onları yayacağına toplumda herkes Allah-u Teala'dan af dilemelidir ve Allah-u Teala herhangi bir şeye ihtiyacı yoktur. İnsan korkması gerekir ve birçok eksikliklerimiz bulunmaktadır bizde. Onlar açıklanmaması gerekir. Eğer iyi niyetle kişi başkalarının günahlarını örterse o zaman Allah Teala'nın nimetlerine nail olacaktır. Hazreti vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in
bahsettiği bu noktalar hiç unutulmamalıdır. Eğer Allah Teala herkesi hesaba tutsa bütün insanlar tahrip olup giderdi. Onun için daima Allah Teala'dan af dilenmelidir. Bu çok büyük bir durumdur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir nedenle kişi kardeşinin günahını örterse Allah Teala onun eksikliklerini kıyamet gününde günahlarını örtecektir ve Allah Teala onun günahlarını saklayacaktır. Kişi kendi kardeşinin zayıflıklarını açığa çıkartırsa ve eksikliklerini bilip de başkalarına bunları söylerse Allah Teala onun zayıflıklarını ve çıplaklıklarını aynı şekilde ortaya koyacak ve hatta o kendi ailesinde aşağılanacaktır. Bu çok büyük bir uyarıdır ve bundan korkmak gerekir. Allah Teala'nın rahmetinin ve bağışının nimetine ulaşabilmek için her zaman başkalarının zayıflığını veya günahlarını araştıracağına kişi kendi içine bakmalı ve ancak o zaman Allah Teala'nın rahmetine ve onun bağışlanmasına nail olunur. İnsanlar, eğer bizler başka insanların zayıflıklarını ortaya koyarsak nasıl bunları ıslah ederiz derler. Unutmayınız ki eğer bir kişide zayıflık varsa o zaman cemaatin idaresine zararlı ise veya bir toplumun bir bölümünü kapatıp tahrip edecekse o zaman bu amaçla bu ıslah için tayin edilenler, cemaatin başkanları, idarecilerine bu rapor edilmeli veya bana yazılmalıdır. Ki böylece onların ıslahına bakmamız gerekir. Allah-u Teala idarecilerin toplumda ki idarecilerin tahrip olmasını istemez ve kişisel zayıflıkların bütün toplumun bir zayıflığı haline gelmesini istemez. Bundan dolayı Allah-u Teala bu insanların eksikliklerini açıklar. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu gibi bu davranışlarda devam edenler ne günahlar işlenmişse onları bildiklerinde onları açıklar veya devam ederse bu günahları işlemekte, vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın da belirttiği gibi Allah Teala bu zayıflıklara ve onların günahlarına bakar. Fakat onun sıfatından dolayı o insanları yakalayarak cezalandırmaz. Ta ki onlar orta yolu aşmadıkları sürece onları örter Allah Teala. Fakat kişi kendisini açıklar, ortaya koyarsa ve bütün bu sınırları aşarsa o zaman Allah Teala bu insanları yakalar ve onları cezalandırır. Onlar tahrip olur. Allah Teala bunu insanlara açıkladığında Allah Teala bu insanları cezalandırır ve ahiret hayatında da onları cezalandıracaktır. Fakat başkasının zayıflığına bakmak ve bunu yaymak ve propaganda etmek tabii ki yasaktır ve buna izin verilmez. Bunun vasıtasıyla zayıflıkların bitmesi yerine bunlar toplumda yayılırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesi daima hatırlanmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer insanların zayıflıklarını takip ederseniz bu insanlar tahrip olacaktır. Bunun anlamı başkalarının zayıflıklarını takip etmenin anlamı bütün bunları orada burada bahsetmek, meraktan dolayı bütün zayıflıkları araştırıp onları toplumda yayarsanız o zaman bu insanları çöküntüye uğratacak ve kendisi de bu toplumun barışını tahrip etmiş olacaktır. Bu zayıflıklar insanlar arasında orada burada bahsedildiğinde bu insanlar
kendilerinde zayıflık olanlar ıslah olacaklarına daha fazla bu konuda ısrarcı olurlar ve inatçı olurlar ve başkalarını da aynı kendileri gibi olmalarını isterler ve kendi çevrelerini geliştirirler. Burada saklamak, örtmek olayı tamamen biter ve bunlar olduğunda orada ıslah da sona ermiş olur. Burada cemaatte belli terbiye, özellikle terbiye departmanının dikkatlerini çekmek istiyorum. Çok dikkatli olmalıdır ve sevgi ile ve nezaketle görevlerini yapmaları gerekir. Hiçbir şekilde cemaatin üyelerinde benim zayıflığım açıklandı, şu idareciden dolayı açıklandı ve bütün bunları öğrendiler insanlar. Bu duygu yaratılırsa orada bunun tepkisi çok güçlü olacaktır. Çok büyük olacaktır. Halbuki bu insanlar onlara ıslah etme görevi verilen kişiler başka insanların zayıflıklarını ortaya koyarak toplumda karışıklık, fitne yaratmış olurlar ve aynı zamanda da Allah Teala'nın hoşnutsuzluğunu kazanmış olurlar. Allah Teala onlara ben size cemaate hizmet etme fırsatını verdim ki sizler benim sıfatlarımı mümkün olduğu kadar edininiz. Fakat burada benim sattari örtmek, saklamak sıfatımı dan istifade edeceğine siz fitne yarattınız. Allah Teala bu sattariden ne kadar sever ve bunu yapanlara ne kadar nimetlendirir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir nedenle Müslüman başka bir Müslümanın kardeşidir. O ona herhangi bir yanlışlıkta bulunmaz ne de onu yapayalnız bırakmaz. Ne kadar ki Müslümanların durumu bugünlerde ne kadar kötüdür. Gördüğümüz gibi başka insanlardan daha ziyade Müslümanlara adaletsizlik yapmakta ve onların kellelerini uçurmaktadırlar. Ve hiç kimse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerine göre hareket etmemektedirler. Her nedense, her neyse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi kişi daima başkalarının acılarını giderirse Allah Teala onun ihtiyaçlarını giderecektir. Kişi başka kardeşinin sıkıntılarını giderirse kıyamet gününde Allah Teala onun eksikliklerini giderecektir ve kişi başkalarının hatalarını örterse Allah Teala da kıyamet günü onun hatalarını örtecektir. Bu nedenle Rahim, Kerim olan Allah Teala'nın nimetlerine ulaşmak için örtmek, saklamak çok önemlidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka bir nedenle hiçbir kişi yoktur ki başka insanların hatalarını bu hayatta kapatırsa, örterse Allah Teala da onun hatalarını kıyamet günü örtecektir. Yani Allah Teala insanların günahlarını örten, saklayan kişiyi mükafatsız bırakmayacaktır. O başkalarının zayıflıklarını örttüğünde bu onun kayıtlarında yazılacaktır ve benim kulum böyle yapmıştır ve kıyamet günü Allah Teala bu iyi amelinden dolayı ona mükafat verecektir ve Allah Teala ayrıca öylesine bu kişiye rahmet edecektir ki onun rahmet gölgesi onun başında olacaktır. Yine belirtildiği gibi o kişiye soracaktır. Sen bunu yaptın mı diye soracaktır. Evet Rabbim ben bunu yaptım diyecektir o da. Allah Teala o zaman bu hayatta
Ben senin hatalarını örttüm, sakladım. Böylece dünyanın insanları senin hatalarını öğrenmediler. Şimdi kıyamet günü bu örtmeyi ve saklamayı daha da uzattım ve senin günahlarını affettim. Allah-u Teala kendi kullarına böylece muamele eder. Eğer bizler Allah-u Teala'nın örtme ve saklama sıfatlarından istifade etmek istiyorsak, o zaman başkalarının hatalarını örtmemiz gerekir ve hiç kimse düşünmesin ki ben tamamen zayıflıklardan uzağım diye düşünmesin. Başka insanlar zayıftır veya günahkardır diye düşünmesin. Allah-u Teala'nın lütfuyla Allah-u Teala bizim zayıflıklarımızı ve günahlarımızı affetmektedir. Bir nedenle vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Bunu daima aklımızda bulundurmamız gerekir. Esas olarak insanoğlunun günahlarını Allah-u Teala örter. Çünkü o sattardır. Allah-u Teala'nın bu sıfatı birçok kişiyi dindar ve takva sahibi eder. Ancak bu Allah-u Teala'nın affetmesi ve satır olması gerekir. Eğer Allah-u Teala günahları affetmemiş olsaydı, o zaman bu insanların ne kadar pislikleri ve kötülükleri olduğu ortaya çıkacaktır. Bunlar daima hatırlanması gerekir. Bu noktayı düşünmeli ve kişi kendisini daima istiğfara ve affetmeyle geçirmelidir zamanını ve Allah-u Teala'dan edilme kalkanıyla örtülmelidir ve aynı zamanda kendisine bakmalı ve ayrıca başkalarının zayıflıklarını affetmeli ve kendisinde ki zayıflıkları görmeli, insanların zayıflıklarını açıklamamalıdır. İlk önce kendisine bakmalıdır ve daima düşünmelidir ki eğer Allah-u Teala benim günahlarımı affetmişse, örtmüşse, ben başka insanların günahlarını da aynı şekilde örtmeli ve saklamalıyım. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir nedenle müminin tahalluk bil ahtahillah, yani Allah-u Teala'nın sıfatlarını edinmek ve bu iyi, güzel sıfatlar Allah-u Teala'da olduğunda kişi mümkün olduğu sürece bu sıfatları takip etmeli ve Allah-u Teala'nın bu sıfatlarının rengine bürünmelidir. Örneğin Allah-u Teala'da affetmek vardır. Kendisi de affetmelidir. Bu alışkanlık haline gelmelidir. Rahmet, tahammül, nezaket, kişi başkalarına da nezaket, tahammül ve af göstermelidir. Allah-u Teala sattardır, günahları affeder. Kişi de bu sıfatlardan bir pay edinmelidir. Kardeşinin zayıflığı dolayısıyla bunları örtmelidir. Günahlar ve eksiklikler, zayıflıklar örtülmelidir. Bazı insanlar bir zayıflık veya eksiklik olduğunda başka bir kişide, ta ki onları etrafa yaymadıkça kendi yiyeceklerini bile hazmedemezler der. Bir hadiste de belirtildiği gibi başkalarının hatalarını örten kişinin günahlarını da Allah Teala örtecektir. Onun için insanoğlu öyle cesaretli olarak ahlaksız olmamalı ve muamelelerinde nezaketli, sevgiyle muamele etmelidir. Bir keresinde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir mitingdeydi, toplantıdaydı. Orada bir kişinin şu zayıflıkları var demişti. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam onu duyduğunda siz onun zayıflıklarını büyük bir arzuyla bahsetmektesiniz. Keşke siz onun iyiliklerinden bahsetmiş olsaydınız ne iyi olurdu. Muhakkak iyilikleri vardır, ondan bahsetmiş olsaydınız. Bu zayıflıkları gidermek ve toplumda barış ve huzuru yaymak için insanların zayıflıklarının örtülmesi gerekir ve bu iyi noktalar ortaya çıkartılmalıdır ki
başka insanların bu iyilikleri takip etmelerine neden olacaktır. Gerçek Müslümanın rolü toplumda iyilikleri yaymalı, toplumda ve sadece bu zevk için değil, bu geçici bir zevk için olmamalıdır. Yoksa kötülükleri, başka insanların kötülüklerini toplumda yaymamalıdır. Bu çok kötü bir şeydir. Toplantılarda insanların önünde bir atmosfer yaratmak için başkalarıyla alay etmek çok büyük bir günahtır. Her Ahmedi bunlardan, bu uygulamalardan uzaklaşması gerekir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettikten sonra, söz verdikten sonra hiçbir şekilde ben herhangi bir kişiye ne elimden ne de dilimden zarar vermeyeceğim demelidir. Bizler buna uymamız ve itaat etmemiz gerekir. Dilin incitmesi çok uzun süre orada kalır. İnsanların alay etmesi, onların zayıflıklarını ortaya koymaları bütün hayat boyunca ortalarda gezer. Onun için bu meselede çok dikkatli olmamız gerekir. Gerçek nezaket, tahammül göstermek bizim kardeşlerimiz için takip edeceğimiz yol olmalıdır. Bu duyguların ifadesi ancak kardeşlerinizin zayıflıklarını örteceğiniz zaman olacaktır. Hiçbir şekilde ne şaka olarak ne de gerçek olarak bunlardan bahsetmeyiniz. Evet, zayıflıkları gördüğünüzde kişide orada sizin gerçek sevginiz ve sempatinizle elinizden geldiği kadar onları ıslah etmeye çalışınız ki böylece bu zayıflık o kişiden giderilsin ve eğer bu zayıflıklar topluma kötü olarak etki yapıyorsa ve yanlış etkisi varsa kişi ayrıca o atmosferi bundan korumaya çalışmalıdır. Bu gerçek iyiliktir ve iyi olan budur. İşte bu Allah Teala'nın nimetini kişiye verecektir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu meseleyle bizleri nasıl görmek ister? O şöyle der: eğer bir kişiyi zayıf bulursanız onu gizlice ona tavsiyede bulununuz. Onu yalnız olarak kenara çekiniz ve ona söyleyiniz. Eğer onu kabul etmiyorsa onun için dua ediniz. Ona tavsiyede bulunuz. Onu kabul ediyorsa iyidir. Fakat etmiyorsa onun için dua ediniz. Eğer bunlar ne tavsiye ne de dua hiç işe yaramıyorsa ne yapmalı? O zaman bunu Allah Teala'nın kaderine bırakınız. Bu Allah Teala'nın kaderidir. Allah Teala onu kabul ettiğinde o zaman siz de bir kişinin zayıflığını gördüğünüzde onunla ilgili olarak çok heyecanlanmayın. Allah Teala onu kabul etmiştir. Allah Teala onu vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın üyesi yapmıştır ve onu kabul etmiştir ve siz onun adını ortaya çıkararak onun yolunda durmayı arzu etmeniz ve Allah Teala onu örttüğünü bildiğinizde onunla ilgili olarak heyecan duymayınız. Allah Teala onu ıslah edecektir. Belki kişi ıslah olacaktır daha sonra ve daha iyi olacaktır. Onun için bu da göstermektedir ki vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Ahmedi olan ve biat eden vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bunun anlamı Allah Teala'nın gözünde bu kişi kabul edilmiştir. Allah Teala bu kişiyi kabul ettiğinde hiç kimsenin onun kişisel zayıflıklarını araştırarak bunları ortaya çıkarmaya hakkı yoktur. Ve onu suçlamaya hakkı yoktur. Bu eksiklikler ortaya yaymak veya
bu insana toplumda saygısızlık göstermek gerekmez. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem belki bu ıslah olacaktır. O bir yerde bunun devamı olarak çok yüce olan ve dindar olan insanlar bazen bazı hatalar ve günahlar işleyebilirler. Fakat hatta bazı çok takva sahibi insanlar zina edebilirler ve birçok hırsızlar ve zina yapanlar daha sonra takva sahibi olabilirler. Bir kişiyi çok çabucak bırakmak aceleyle, bu kişiyi baştan atmak iyi değildir. Bir kişinin çocuğu iyi değilse onun ıslahı için her şeyi yapar kişi. Aynen onun gibi hiçbir kişi yalnız bırakılmamalı. Aynen çocuklarınıza yaptığınız gibi, ıslah ettiğiniz gibi bilakis elinden geldiği kadar o kişiyi ıslah etmelidir. Bu Kur'an'ın talimatı değildir. Siz onların zayıflıklarına bakınız, ondan sonra bunu yayınız. Onları başkalarına söyleyiniz. Bilakis Allah-u Teala tavasav bir sabrı ve tavasav bir rahma, sabır gösteriniz ve sabır ile tavsiyede bulunuruz. Merhametin anlamı, bir kişinin zayıflığına bakınız, ona tavsiyede bulunuz ve ona dua ediniz. Dualarda çok büyük nimetler vardır der. Ve o kişi son derece kötüdür. Başka insanların yüzlerce kere onun zayıflıklarını söyleyip de bir kere dua etmeyen kişi çok kötüdür. Zayıflıklar ancak ilk önce 40 gün içten gelerek o kişiye dua etmeniz gerekir. Bunun anlamı bundan bahsetmek demek değildir. Ona bunları açıklama izni verildi demek değildir. Eğer o kişinin ıslah olmasını istiyorsanız bunun anlamı o zaman 40 gün onun için dua ediniz ve ondan sonra şikayet ediniz. Eğer bu anlam, yani o zayıflıkları destekleyin anlamı yoktur burada. Hiçbir şekilde bir zayıflığı görün ve onun destekçisi olun. Eğer bu zayıflıkları varsa onları desteklemeyiniz. Fakat onun arkasından konuşmayınız ve insanlara onun zayıflığından bahsetmeyiniz. Ne onların önünde ne de onların arkasında bahsetmeyiniz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bundan günah olarak arkadan konuşmanın büyük bir günah olduğundan bahseder. Şehzadenin 2 takipçisi vardı. Bunlardan birisi çok derin dini bilgilerden bahsederdi. Çok bilgi sahibiydi ve hikmetli bir kişiydi. Diğeri ise yaratılışta çok kavgacıydı ve diğer kişiyi kıskanmaktaydı. Birisi son derece zeki, diğeri ise zeki değildi. Yine söylediğim gibi bilgili olan kişi ile ilgili çok kıskançlık duymaktaydı. Birincisi Sadiye söylediğine göre ben ne zaman bir şeyden bahsetsem diğer kişi kıskançlık gösterir benimle ilgili olarak. Reşit Sadi cevap olarak cehennem yolunu edinen kişi cehennem yolunda yürüyen kişi de belki de bunu bahsetmekle sen de kötü bir şey yaptınız. Belki yarın o düzelecektir. Her ikiniz de kötüsünüz. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bundan bahsederek bu rahmet, af dilemek ve kardeşlik olmadığı sürece cemaatin içerisinde bu doğru değildir. Bir tarafta vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e biat ettikten sonra biz de dindar bir değişiklik yapacağımıza söz verdik. Diğer taraftan da toplumun etkisiyle, etrafımızdaki toplumun etkisiyle Allah Teala'nın talimatları ve sıfatlarına elimizden geldiği kadar uygulamaya çalışmasak o zaman verdiğimiz biat şartlarını yerine getirmeyip günahkar olmuş sayılırız.
vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bizde görmek istediklerini yerine getirmiyoruz demektir. Onun bizde hepimizde görmek istediği şey birbirimize son derece rahmetli olmalıyız, nezaketli olmalıyız ve daima birbirimiz için dua etmeliyiz ve başka kardeşlerimizin eksikliklerini, zayıflıklarını örtmeliyiz. Başka bir nedenle cemaatimiz de kişinin zayıflıklarını gördüğünüzde dua ediniz. Eğer dua etmezse veya bu insanlar dua etmezlerse ve sadece bundan bahsedip ve bunu çok uzaklara yayarsa bu günahtır. Bu ne çeşit bir günahtır hiç giderilmeyen. Kişi daima dua ile kardeşlerine yardım etmelidir ve kardeşlerimize bu şekilde yardım etmeliyiz. Onların hatalarını belirterek ortaya çıkartacağımıza, onlar için dua ettiğimizde onlara bu şekilde Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere olmasını istediğimiz bir cemaat halinde getirecektir. Bu esas itibariyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne göre gerçek müminin durumu bu olmalıdır. Bu affedilme ve kıyamet gününde de bizim günahlarımızın örtülmesine neden olacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın merhamet gölgesinde bulunmak için bize bir dua öğretmiştir ve bunu devamlı olarak söylememiz gerekir. Ey Allah'ım, bu hayatta da ve ahiret hayatında da iyilikler isterim. Ey Rabbim, benim evimde, zenginliğimde, bütün bunlarda iyilikler isteyim. Ey Allah'ım, benim hatalarımı ört ve bana korkularımdan huzur ver, sayımdan, solumdan, tepemden, her tarafımdan beni muhafaza eyle. Senin rahmetine ve korumanın gölgesi altına gireyim ve hiçbir günaha karışmayayım. Bu duaları kendimiz için istediğimizde aynı duyguları da başkaları için duymalıyız. Bu durum olduğunda Allah Teala duaları kabul edecektir ve Allah Teala bizlerin Allah Teala'nın rahmetine erişmemizi bizlere nasip etsin. Cuma namazından sonra gayip cenaze namazı kıldıracağım. Malik Latif Selim sahip, Larkana sahip Pakistan'dan, Malik Muhammed Şefi sahibin oğlu, 70 yaşında, 30 Mart günü sabahleyin saat 9'da oğluyla beraber mahkemeye gidiyordu. Ahmediyet'in muhalifi ona ateş açtı ve o şehit edildi. İnnalillahi ve innalillahi raciun. Ailesine Malik Mahmud Şefi, Hazreti Hafız Nefi sahip vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi tarafından Ahmediyet geldi. Her ikisi Çaksadullah Kadiyan'a yakın bir yere aittirler. Bu şehit olan kişi Pakistan'la Hindistan'ın ayrımından sonra Larkana sahipte yerleşti. 1947'de doğdu. İlk eğitimini orada aldı. Daha sonra Lahor'da El-Albi hukuk tahsilini gördü. 1967'de avukat olarak çalışmaya başladı. Muhammed Farhan oğlu ile beraber sabahleyin 9'da motosikletle gidiyorlardı. Oğlu kullanıyordu motosikleti. Çok pazara ulaştıklarında bir kişi onlara durun dedi ve motosiklet yavaşladı dönüş olduğu için. O kişi silahını çekti ve ateş açtı ve onun sağ tarafından kaburgalarına isabet etti ve ondan sonra tekrar ateş etti. O motosikletten yere düştü ve ayrıca oğluna da ateş açtı fakat vuramadı. Devamlı olarak ateş etmeye başladı ve oğlu yüksek sesle
kelime-i şehadet getirdi ve o anda insanlar etrafta bakıyorlar ve hiç kimse onları durdurmadı. Onlar sadece sanki gözlüyorlardı ne oluyor diye. Kişi tekrar silahını doldurmadan kaçtı. O arada kişi şehit olmuştu zaten ve o mahkemede görevliydi. Pakistan'la Hindistan'ın bölümünden sonra babası birçok kişiye Lankana'da yerleşmek için yardım etti. Lankana'da Ahmediye, Kuçay Ahmediye, Ahmediler orada yerleşiktir. 1974'te cemaatin aleyhinde kanun kabul ettiğinde muhaliflerin baskısı altında isim değiştirildi ve Kazafi Street adı verildi. Yerel cemaatin başkanıydı ve çok büyük nitelikleri olan bir kişiydi. Çok misafirperver ve özellikle merkezden gelen misafirlere son derece misafirperverdi ve fakirlere yardım ederdi ve daima insanlara yardım etmeye hazırdı. Namazlarına devamlı kılmaktaydı. Hilafete bağlıydı, cesaretliydi. Muhalifliklere rağmen 1989'da muhalifler Ahmedilerin evlerini yaktılar, yıktılar ve onun evi de bunların arasındaydı. Bütün bu durumlara rağmen son derece bağlıydı ve daima düşmanlara cesaretle karşı koymaktaydı ve ayrıca Ahmediye Camisi'nin yapımında görev aldı. Hanımı Lajna Sadır Lajna idi uzun zamandan beri ve birkaç ay önce vefat etti. Sahival durumunda Muhammed'in sahip hapisteydi ve vefat etti. Onun oğlu Malik Uveys Lahor'da hakim, Muhammed Farhan avukat, Udamul Ahmediye şu anda ve kızı var. Samra Vakar sahiba Lahor'da bulunmakta. Ve kardeşi, 3 erkek kardeşi bulunmakta ve 3 kız kardeşi bulunmakta. Muhammed Malik Nasim sahip Londra'da burada. Bu şehit onun babası. Onlar Doktor Abdüsselam'la akrabadırlar. Onun arzusu Sahival'da gerçekleşti arzusuna göre. Allah Teala bu kişinin, bu şehidin makamını yükselsin ve onun neslinin de onun adımlarından iyilikte ve takvada onun adımlarını takip etmesini ve ilerlemelerini nasip etsin ve bütün Allah Teala bu katillerin en kısa zamanda yakalanarak cezalandırılmasını nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.